lapuson thekdun long. Nangthe nangdingpo, pinan some kedo arta mate piso some ke-en arta lo pulo tangte piso some vanpo, pinan sopo dopo. Kadokave amat ke kali, seta lapuson abangphu mate lapuson abangphi do. Ahem achor mate apiso chevan-etlo pulo tangte, apiso abang mesen kelong atum abang, mesen kachetong abang ke thangthe. Sitame aning keheno dak, aning keho a-osopi ason chetonglo pulo tangte, apinan aphan hoipo, kaprek kaprek alam thanpo, kalili kalanglang alam thanpo, la apinan aphan mate son hoibom hoibompo, apei apo aphan pachelang selet arat titi lapuson do, api apo atum aphan kecho kejun keplakpon, kecho kejun kepase mate pirthe along sitame chepahai dam thor, sarpi sarbura atum aphan ketur chor titi lapuson do do. Ko-an lone aduk kedo, jinso dun meme titi lapuson do, seta matha dam nangji. Hala arloso abang ta, arloso ke ili kadokave ta chechini nangji. Neli sitame anuttin abangphi sitame inut a-oso aphan kachopathe, ko-ansi keduk, ko-ansi kesung, ko-ansi ili kesung ima chechini nang. Lason thotsi ehem asor aphan mate epinan aphan sitame apei atum ke kepathe, kepading, kelang, ko-an lone ari akeng palokle, amek nangpaselok pipe, nangpame pisi non monit nangpamansi ili chepachor dam long, kedo dam long pulo tangte, ko-an lone kelana, ko-an lone halatum ta kelangji, ko-an lone kesungji, ko-an lone kedukji. Komane abangphi ke oso amahang apathek ta cesarean apok cheplak dak pensi amahang kapathek, komane abangphi ke normal, normal pusitame kesung duk ke isivet lo. Ili so-arlo atumsi ko-an ma kesung, ko-an ma keduk ke chechini, lasi lapuson plak nangne. Ili abangke epei epo aphan chinghonji, sitame epinan aphan abangke apei epo aphan pachinghon longle. Kecho ahormu le pidet ta epidet, tangka maha le pidet ta epidet pu lason pudun nangne lapen nini tang nakpik, nelokhai tang nakpik, lapuson hoi nangne epinan atum aphan. Lapen pinso atum sitame nangphan ta nangpi nangpo chinghonri, hala dak damri, hala nangpi nangpo hem chedamri, nangchikle nangnengpi along chedamri lapu pu nangne. Lapen ili arloso atum sitame epinan aphan nangpei nangpo chinghonri, nangso ingjir chinghonri, nephan le nanghon chot tu, nephan le nanglang chot tu, emethang si chemathalok nangji pu lahai abang ningje nangne, plak nangne. Athe ko-an lone ha bihek pen ko-an lone kachopathe, ko-an lone kacholana, pathek-et pare-et pen non ajakong kechoji apor, ajakong kecholong apor, non kesar kekhri apor, kechoton apor langle pulote komatlo kelangpo. Laso apot ke ili alongsi doji, bang along le kedoji kali. Epei epo aphrang ke ili chitu un-e, kaidingpi ta ili chitu un-e. Do lapuson asarpi do, lapuson sarbura do, anuttin abangphu mate anuttin abangphi si kaprekpo. Komane apei ke haipik lapuson ta do, komane apei ke lam ningjepik, komane apei ke seletpik ta doji, komane apei ke thang mathadun thekthe, thang ridun thekthe, arlandun thekthe lapuson ta doji sitame pei pulote isivet lo. Asomar aphan kachinghon ke, marat mareng api atum nang asomar aphan kachinghon thekdun longlo, ilitum kadokave ta. Aso aphan ne pichek lote api atum nangkekorji nangkechoji anbak ba. Lapuson thakthak si ili monit atum sitame abangphi tin sitame esomar aphan kachinghon ke isivet lo. Lasi esomar aphan ke ili apei atum ke ingchekdet ta melo, pudet sitame melo, nangpare melo, nangpu melo sitame ili ke epei aphan ke akeheno alam, aning padukkrup, amekkri pajangkrup alam kepu nangne. Lapen longthek an ason kepi nangji, lapen man pen chipivek nangji, dongthor tangho lapu pu keklem nangne. Kalima kalangdon marli atum, pei pulo tangte kadokave ta isivet lo. Pei kemantang atum si kachinilo ko-ansi esomar aphan kelana kesung ma keduk ma. Jongsi ili ko-an ne chepeduk-et, ko-an ne cholana, ko-an ne pathe pading, non kethe apor ephan etur chor pulote chijinso se ma don marli, kalima kalang. Lasi pini alam arjan neli kaselamdun lake ilitum kadokave sitame pei aphan chinghonpik nangji. Pei arni la pei aphan kachinghon chepaklang chot lapu lake. Aphan kali, kaidingpi ta chinghon nangji, athe ilitum loban epak pak purdam-et ta pei epo kanghon ason that longdam athai avelo. Epei apok, epo apok, Asonthot ke pirthe ridam eta long thai avelo. Konane si ridam lang, konane hala aphansi chekam nangpo pu. Lason ke chat ta cheman thekthelo. Lasi epei aphan chinghon pik nangji. So-arlo atum punon, sopinso atum punon, matha pon pame nangji. Tin apei atum si asomar kachepathe mate asomar kachelana asai mate keklem kaprek kaprek. Komane bangphu mane bangphi apei atum ke han chojor chot lapu ta do, bang hem chongra chot lapu ta do, bang hem chotelo chot pensi asomar chepathe, chepading, kapaporhi, kapathek kapare lapu ta do. Komane abangphi ke aso chebalak si pini sok kachonongdun, han kachonongdun, han acho-edun lapu ta do, lapu pen loksi chepathe lapu ta do. Komane bangphi ke aso chebapon ker si pirthe pirthe bang ahem kangdat dam, katelo dam lapu ta do. Komane abangphi ke voreng avarsai dopo, voreng avarsai keklem pensi asomar kachepathe chepading lapu ta do. Lapuson thakthak si nelitum, nelipei pen nelipo ke nelitum aphan nangpathe nangpadingji aphan sai katikilok, katikilok nelitum ke osomar ta dopik bang theroksi, non kedo bangpho, banghini ke avedetlo. So pirthe pen, lapen non nelitum bangpho do. Jirklikle nelitum achiklepo banghini, nelitum korte bang kethom. Nelitum aphan nelipo pen nelipei nangkepathe nangkepading kesung halaso ahut. Non parkrak si, apor damjui si non nelitum pu thepung si. Chobai ma, nelitum methang si thepunglo pu lapuson si chitinra, epei aphan chitinnedet nangji la kali. Halaso ahut kesung nelipei asomar kechan, longhong aso kachepangreng, hor ketun ajo anerlo, hasai katikidun nelipo. Hai kebai, hai kebai, hai kebai. Nelipei sok ke-e, sok ke-e. Osomar aphan itum aphan nangbikangroi, nangpacho nangpajun kangpo lapusi ha. Hidi asai pen, ha hem asai pen lapusi ko-an lone. Lapu pensi nelitum aphan non nangpathe. Nelitum nelipei aphan lapu chitur chorlo pulote ko-an lone nelipei duk kedoji. Kalima kalangdon ma nelitum. Ko-an lone nelipei non aning aduk kedoji, non kesar apor, non kekri apor nelitum chinghon he. Neli chinghon he, neli bong atum chinghon he, neli korte atum ta nelipei aphan chinghon he, neli chikle atum ta, neli ningpi atum ta nelipei, nelipo atum aphan nanghon pipe pulote ko-an lone ning kedukji, kalima kalangdon ma nelitum. Lapuson thakthak si anuttin abangphutin, abangphitin atum sitame apei apo atum nangkelana mate nangpathe nangkapading asai kaprek kaprek lasi. Sitame keduk, kachepaduk, kachepasung, ko-an lone kesung ke isi getlo. Lasi kadokave ta chinghon nangji. Kalima kalangdon ma nelitum, lasi ilitum kachinghon nangji lake. Kaidingpi chethe dotiklo. Pini chot, penap chot lapu kalilo. Si pini alam arjan neli ladak si ribik chekpo, kadokave ta dome thakme.